nasze i nie wszystko usłane bywa różami. Choć smutno nieraz i mglisto, to jeszcze wiele przed nami. Więc bądźmy wszyscy przyjaźni, życzliwi, dobrzy dla siebie. Przez życie pójdzie się raźniej i będzie prawie jak w niebie. Dłonie miejmy pomocne, dajmy wiele radości, a serce będzie bić mocniej i spokój w nim zagości. A wtedy nawet cierpienie jest lżejsze i mniej boli. Pomocna dłoń ma znaczenie i przetrwać nam pozwoli. Więc bądźmy wszyscy przyjaźni, życzliwi, dobrzy dla siebie. Przez życie pójdzie się raźniej i będzie prawie jak w niebie. Dłonie miejmy pomocne, dajmy wiele radości, a serce będzie bić mocniej i spokój w nim zagości. Gdy zadbasz o te wartości, nie będziesz nigdy już mały. Bariery staną się prostsze, a świat wręcz doskonały. Więc bądźmy wszyscy przyjaźni, życzliwi, dobrzy dla siebie. Przez życie pójdzie się raźniej i będzie prawie jak w niebie. Dłonie miejmy pomocne, dajmy wiele radości, a serce będzie bić mocniej i spokój w nim zagości. A serce będzie bić mocniej